Débarque sur ta radio. Dani, Nana, Johanna, Leslie pour te faire plaisir. Allez, ce soir en direct sur Kréol FM ce soir, avec Leslie du côté de Saint-Jo. Ça va, Leslie ? Salut, salut. Ça va ? Bon, ba, lé la mèm, é ou ? Ba, lé la, dousman, dousman. Du coup, dans un instant, le direct à la télé également. Voilà, donc, yes, voilà. Mi koné nou néna kan mèm in ti pé de retard, mé sé pa grav, sé pa grav. Le temps que nou li les messages ce soir également, hein. Mamzèl Morel ke la di justement, donc, merci pour le petit son. Nelly également la di big up. Annabelle qui dit trop pressé voir Adriana par le pouvoir de Sailor Moon, tchik tchik bam bam. Alors, par le pouvoir de Sailor Moon. Voilà, ça sera. Ah, tchik tchik bam bam. Tchik tchik bam bam. Tchik tchik bam bam. Alors, oui, déjà. Alors, dans un instant, nou va dir azot bonsoir parce que du coup, voilà. Nou atann vréman ke nou lé en direct à la télé, d'ailleurs, ben, oui. Eh ben, d'ailleurs, nou lé en direct à la télé. Salut tout le monde, koman i lé aswar ? Bon, bonsoir tout le monde, bienvenue sur Télé Kréol et Kréol FM, donc en simultané ce soir, jusqu'à 22 heures, hein, avec Leslie, hein. Bon, mi refait quand même les présentations ce soir, hein, pou sak i alim zot télé. Oui, il est vrai, hein, bon, on se ne lasse pas, hein, quand même, la charmante, l'unique Leslie ce soir. Et ouais, hein, merci, merci, merci. Abuse pas quand même, Dani, hein. Arèt pas la krèm konmsa, hein. Non, des fois, faut passer. Ah, oh, dans un instant, justement, on va danser salsa, hein. Va danser salsa dans un instant, voilà. Ah. Surtout moi. Ah oui, on va danser salsa. En plus, c'est Claudio quand même ce soir. Tu vas regretter ce que tu as dit, Dani. Non, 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 non. Claudio, il danse super bien ce soir, donc c'est notre invité. Ah, mais lui, je n'en doute pas. Ah, mais lui, je n'en doute pas une seconde. Bonsoir, Claudio, vous allez bien ? Yeah, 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 yo, yo, yo. On est là, on est là. Voilà, Claudio que nous va retrouver dans un instant. Voilà. Alors, les trios métis, koman i lé ? Bonsoir, koman i lé ? Lé la, i fé plézir d'èt la aswar èk zot. Ah bah oui, on a raison. Alors, ah bah, nou osi, i fé anou plézir de resevoir azot aswar. C'est ça. Merci. Ah, alors, mais de loin, zot i pé voir Emmanuel Ivara. Non, c'est pas Emmanuel Ivara, c'est Loretta ce soir. Mais de loin, de loin, de loin, hein. Attention, de loin. Voilà, oui, c'est comme Alain. Voilà, donc, non, effectivement, des fois, faut plaisanter. Alors, justement, donc là, ça sera en deuxième partie avec les trios métis. Et là, mi voi zot lé paré pou in ti son en live, c'est ça ? Ben oui, la, di anou shof in ti pé zafèr, alon, fé in ti morso. Allez, fé in ti morso. Hein, les gars, ah oui, shof in pé l'ambiance. Shof in pé l'ambiance que nous va retrouver tout à l'heure en deuxième partie de l'émission. Allez, kosa zot sa shant aswar ? Ben, nou sa fé in ti repriz, Ousa nou sava. Sa sé nout bann zarboutan, nout zarlor. In ti morso i apèl Million d'années. Ok, lé bon, pas de souci. Allez. Allez. Na dé milion d'ané ke nou lé la. Soman koman nou la arivé, sa nou koné pa. Dé troi i di mikrob la transformé. Na dot i di Adan é Èv anvoyé par Bondié. Kan nou mor, ousa nou sava ? Koman nou la arivé, sa nou koné pa. Kan nou mor, ousa nou sava ? Koman nou la arivé, sa nou koné pa. Akoz li lé noir, blan, zone, ou yèm pa li. Si li lé mizèr, klosar, non, ou yèm pa li. É kom nou lé la, nou lé la ke de pasaz. O myé ou éséy a fèr ou omaz. Kan nou mor, ousa nou sava ? Koman nou la arivé, sa nou koné pa. Kan nou mor, ousa nou sava ? Koman nou la arivé, sa nou koné pa. Ah, ça, c'est, bravo. Ah, ça, c'est... Merci. Voilà, donc, On se retrouve tout à l'heure, nou di à tout à l'heure, alors. Yes, les trios métis, donc, aux alentours de 21 heures, en tout cas, pour justement une interview hors pair, comme il dit, hein. Oui, avec les musiciens de ce soir. Également, on salue quand même Nano, hein, et Yannick. Salut, Denis. Ça va ? Salut tout le monde. Bon, ou la prépar manzé aswar ? Prèsk. Prèsk. É Dani, arèt pans manzé, s'il te plaît. Le bouyon, bon, ou na pa manzé out kaz, koué ? É ou na pa manzé out kaz ? Si, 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 si. Toultan pou demann manzé le moun la. Arèt in pé, oui. Ben voilà, Leslie, ben voilà, Leslie qui s'enchaîne. Sa di ramadan, oui. Non. Nou retrouv, nou retrouv, nou retrouv. Li fé ramadan shé li, li, mé pa shé le moun. Nou retrouv sa tout à l'heure sur Télé Kréol et Kréol FM. Ah, Leslie, bon, arèt, s'il te plaît. Bon, allez, à tout à l'heure. Nou retrouv. Tout à l'heure. Leslie, quand même, tu te laisses aller ce soir, c'est pas bien ça, hein, là. Mais non, oh là là, c'est toi qui as dit qu'il fallait savoir plaisanter, non ? Oui, c'est ça. Et dans un instant, on va... Bon, mais quand ça te concerne, tu sais pas, en fait. Bon, alors, ce soir, justement, on a un invité ce soir. Mi lès aou. Tout à fait. Mi revien tout à l'heure. Comment ça, tu me laisses, tu reviens ? Bah oui, attends, c'est quoi cette histoire ? Hein ? Non, tu me laisses pas. Si, je te laisse. Je veux pas. Allez, au revoir. Je veux me sentir seule. T'inquiète. Mais non, je suis là. Viens ensemble. Allez, c'est parti. Allez. Mais oui, je sais que tu es là, Dani. Je sais que tu es là, que tu seras toujours là. Oui, voilà. Toi, tu es toujours là. Vous avez dit, non ? Oui, c'est ça. C'est ça, c'est comme ça même. Alors, mi rapèl azot kan mèm, avant de démarrer avec Claudio d'ailleurs, donc l'interview de ce soir. Alors, Annabelle qui dit tout à l'heure, va dire c'est son anniversaire encore. Effectivement, c'est mon anniversaire encore, Annabelle. Donc voilà. Annabelle, i fé très, très longtemps k'i suiv. Ah, bah, ça, on connaît, hein. I fé très, très longtemps k'i suiv l'émission également. Donc Annabelle, salut. Également, donc, si zot i vé apélé ce soir, 0693 488 996, 0693 488 996. Également, donc, si zot i apèl ce soir, zot i repar avèk quatre places de cinéma. Donc, le premier appel, c'est le standard. Donc, zot i repar avèk quatre places de cinéma ce soir. Également, via par texto, 0692 170 862. Leslie, mi lès aou la place. Oui. Bah, et puis, il y a notre petit jeu ce soir, Dani. Ah bon ? Quel jeu ? N'est-ce pas ? Bah, on a 1000 euros cash à gagner, enfin. Ah bon, encore ? Encore ? Bah oui, encore. D'accord. Encore. On va encore tenter sa chance cette semaine. Enfin, ce soir, en tout cas. Peut-être qu'il y aura un gagnant, qui sait. Mais pour ça, eh bien, il va falloir envoyer le mot cash par SMS au 80 90. Alors, n'hésitez pas et envoyez le mot cash au 80 90 par SMS pour tenter votre chance de remporter les 1000 euros cash. On fait un petit coucou également. Eh oui, bah, on est généreux, hein. Ben, on est généreux quand même. On fait un petit coucou à Tina qui nous regarde actuellement ce soir. Salut, Tina. Coucou, Tina. Allez, on peut commencer. Oui, alors, ben, ce soir, on accueille Claudio Rabé. Bonsoir, Claudio. J'espère que j'ai bien prononcé ton nom. Oui, Claudio. Claudio Rabé Mananzar. C'est mon vrai nom. Ben, on va rester sur Claudio Rabé. C'est pour ça, ouais. J'ai pas envie d'écorcher et de faire de bêtises. Donc, je vais rester sur Claudio Rabé. Ben, en tout cas, merci d'être avec nous ce soir. Et puis, ben, on a hâte d'en savoir un petit peu plus sur toi. Parce que, comme je te disais tout à l'heure, j'ai lu un petit peu ta biographie, mais voilà, c'est dans les grandes lignes. Il y a pas vraiment de détails. Donc, bah, déjà, moi, j'aimerais commencer, bah, déjà par dire que tu es danseur. Voilà. Et puis, bah, j'aimerais savoir d'où vient ta passion pour la danse. Donc, petite histoire, c'est ce que je raconte aussi dans ma pièce que j'ai présentée la semaine dernière. Mais ouais, mon père, il est danseur, en fait. Il est chorégraphe. Ok. Donc, je suis né dedans et c'est lui qui m'a mis dans la danse. Et donc, je me rappelle pas vraiment à quel âge j'ai commencé. Mais, ah, c'est ce que j'allais te demander, à quel âge t'as commencé vraiment à danser ? Tu t'en souviens pas, en fait ? Après, j'ai vraiment pris des cours vers mes 8 ans, je pense, et vraiment prendre des cours avec eux. Mais sinon, avant ça, je suis mon père tout le temps et je fais des impros comme ça, d'après ce qu'il m'a raconté. Donc, petit, je faisais déjà des freestyles, parce qu'il donne des cours et je suis tout le temps là et voilà, je suis tout ce qui se passe. Mais après, vraiment, j'ai pris des cours, je pense que c'est vers l'âge de 8 ans. D'accord. Et aujourd'hui, tu le suis toujours, ton père, ou pas ? Oui, mon père, il est à Madagascar. Et donc, je suis à La Réunion et, bah, après, j'ai fait ma route depuis, allez, on va dire, 9 ans, 8 ans déjà que je fais ma vie seule par rapport à la danse, je veux dire. Oui. Donc, voilà. Ça fait longtemps que j'ai J'ai quitté mon père. Tu as quitté papa. Faut bien un jour rendre de toute façon. Ah oui, ah oui, oui. Alors, quel style de danse est-ce que tu pratiques ? Donc moi, avec mon père, j'ai commencé par la danse académique, je veux dire. C'est pas trop de la danse classique, mais c'est à base de danse classique. Donc j'ai appris les bases de danse classique. Après, c'est tout le temps mon père qui m'a formé quand j'étais jeune. Il m'a formé en danse moderne jazz. Ouais. Après, plus tard, danse de couple. C'est-à-dire les rock and roll, salsa, tout ce qui est danse de couple, parce que lui, il fait danse de couple, il donne des cours. Et après, plus tard, j'ai commencé le hip-hop, un peu plus tard. Et maintenant, je fais plus de la création et plus hip-hop aussi. Beaucoup, beaucoup de hip-hop. Il y a un style que tu préfères en particulier ou pas ? Après, j'aime pas trop donner des valeurs à des styles, mais après, vu que je suis à fond dans le hip-hop maintenant, voilà, c'est plus le hip-hop. En plus, je suis jeune et Bon, bah, si on veut pas donner de valeur, on va dire, est-ce qu'il y a, je change le sens de ma question, est-ce qu'il y a un style que tu pratiques plus que d'autres ? Ouais, voilà. Maintenant, c'est plus le hip-hop. Là, je suis à fond. Hip-hop freestyle, hip-hop debout, les battles et tout. Ah, les battles et tout. D'accord. Ouais. Ah, c'est intéressant, ça. C'est chouette. Oui, je fais des battles. Alors moi, j'aimerais bien que tu nous parles un petit peu de ton parcours en tant que danseur jusqu'ici. Ok, donc je vais faire vraiment bref, parce que sinon, Ouais, ça va nous prendre 2 heures. Bah, comme je disais tout à l'heure, j'ai commencé avec mon père, il m'a formé, j'ai jamais arrêté la danse, en fait. À l'époque, c'était le mercredi après-midi et le samedi, parce que voilà, il y a l'école. Donc, à mes heures de loisirs, De libre. On va dire, de libre, c'est la danse, la danse, la danse. Après, professionnellement, j'ai commencé vraiment à être professionnel en, on va dire, 2009. 2009, 2010. Mais à partir de là, j'ai créé ma propre compagnie, mais je travaillais en même temps avec mon père. Et donc, je fais mes créations en danse contemporaine, j'ai fait des formations, j'ai quitté un petit peu chez moi parce que je viens de l'est de Mada, donc c'est pas la capitale. Donc, j'ai voyagé un petit peu, je suis parti en métropole, voilà, j'ai fait des formations, beaucoup de formations. Et après 2013, j'ai créé plein de projets et j'ai jamais arrêté de... T'as jamais arrêté depuis. D'accord. Ouais. Donc, ma vie, c'était la danse. Donc, si j'ai bien compris, tu es chorégraphe, danseur, auteur, compositeur, interprète, rien que ça. Et tu as créé aussi ta compagnie qui s'appelle My Crew, donc à Madagascar et à La Réunion. Alors, comment et pourquoi tu as créé cette compagnie et en quelle année ? La compagnie My Crew, en fait, comme je disais tout à l'heure, j'étais avec mon père, la compagnie de mon père qui s'appelle Andrapé. J'ai commencé mes projets avec la compagnie. Et par rapport à la danse hip-hop, vu que la compagnie de mon père, c'est professionnel, c'est danse contemporaine, voilà, c'est professionnel, en fait. Et alors qu'avec la danse hip-hop, on faisait des shows, des animations, un truc comme ça. Donc, je voulais pas prendre le nom de la compagnie de mon père, parce que c'est, voilà, c'est quand même, c'est à lui, quoi. Et donc, avec des potes, on a créé le, à l'époque, c'était même pas, on va créer un truc pour aller loin, mais juste pour avoir notre blaze de fou, en fait. Et voilà, on s'est pas pris la tête. Quelqu'un nous a demandé, alors, vous voulez mettre quoi sur l'affiche, un truc comme ça. On dit, bon, allez, My Crew. Et c'est resté, en fait. Ouais, c'est pas mal comme nom quand même, hein. Oui, oui, après, et donc, ça a commencé comme ça, c'était en 2012. D'accord. Et 13, on a voulu quand même, voilà, parce que on a donné des cours, j'ai donné des cours et il y avait pas mal de jeunes qui nous ont suivis. Et on a commencé à faire des projets, des événements, des petits trucs. Et on s'est dit, allez, on va officialiser le nom. Voilà, quoi. Et à partir de là, My Crew, et j'ai arrêté avec mon père et j'ai continué avec la compagnie. Ok. Alors, autre chose, quand tu dis auteur-compositeur, ça concerne les chansons que tu vas créer pour tes spectacles ? De tout. Parce que j'ai pas dit tout à l'heure, mais en 2005, ouais, en 2005, j'ai commencé le rap. Ah, d'accord. Donc, j'ai rappé, ouais, j'ai fait du rap, en fait. J'ai fait du rap underground, vraiment underground, quoi. Et c'est ça ce que je raconte dans mon spectacle. C'est au fait, le fait d'avoir les deux vies vraiment opposées, c'est-à-dire, quand je sors de chez moi, je suis vraiment un gars de la rue. Et à la case, c'est l'enfant à papa qui suit des règles. Donc c'est ça ce que je raconte dans le spectacle. Mais ouais, j'ai commencé en 2005 et avec le hip-hop, voilà, on a téléchargé des logiciels aussi, on faisait nos instruments sur FL Studio à l'époque. Et donc, on faisait du rap à fond et j'ai jamais arrêté. Et voilà, ça y est, quand même, j'ai pris du plaisir. Après, j'ai changé, j'ai commencé à chanter un petit peu, comme tout le monde, hein. Je chante un petit peu, reggae, machin. Et donc maintenant, je peux dire que depuis 2005 jusqu'à maintenant, ma musique et mon expérience a évolué. Et j'utilise les deux, même par rapport à la danse maintenant, j'utilise mes notions de musicien pour créer la musique de mon spectacle. D'accord. Et oui, après, voilà, si t'as, si, bah oui, si tu as la possibilité de le faire, pourquoi ne pas le faire, quoi ? C'est logique. Ouais. Donc, l'objectif pour moi, c'est de créer les deux, rassembler les deux. Et c'est ça le projet. D'accord. Donc, comme tu le disais, bah, tu mets en place donc également pas mal de projets. Est-ce que tu peux nous dire quel projet tu as mis sur pied jusqu'à maintenant ? Je suis un peu fou. J'ai plein de projets. Au fait, comme tu as dit tout à l'heure, il y a My Crew qui est ici à La Réunion et My Crew à Madagascar. C'est le même, mais c'est juste, vu que, comment on dit ça, juridiquement, c'est pas pareil entre La Réunion et Mada, donc, tout à fait. On a séparé, mais voilà, c'est le même, hein, c'est la même équipe. Juste par rapport à Madagascar, on a créé un éco-village, éco-village artistique. Donc, ça fait partie de mes projets à Madagascar, un éco-village artistique où on peut accueillir des artistes. On a déjà accueilli plein d'artistes de La Réunion, surtout. Et après, il y a des gens qui arrivent juste pour voyager et on peut accueillir, mais juste on partage. Eux, ils donnent des ateliers et nous, on accueille, on héberge. On a créé une maison en bouteille plastique, un truc comme ça, bref. On a un éco-village. Après, j'ai mes projets de musique. Je prépare un EP, là, en ce moment. Et on va entrer en résidence. On devrait entrer en résidence durant le confinement. Et voilà, c'était annulé. C'était à la Cité des Arts, mais on va continuer. Et on a deux festivals. À Tamatave, on a le festival Aria. Et ici, à La Réunion, on a le festival Afolpa. Et je prépare aussi ma création de danse, de trio aussi, pour l'année prochaine. Et après, en même temps, je travaille avec des compagnies d'ici de La Réunion qui sont professionnelles. Et je travaille avec deux compagnies de La Réunion, Soul City et Morphose. Et, ok. Ça fait beaucoup quand même. T'arrives à tout gérer en même temps, ça va, ça te fait pas trop de travail ? Après, je suis pas seul. C'est sûr que je peux pas le faire seul. Je suis pas seul. Ah, tout seul, c'est pas possible, c'est sûr. Ouais, et on va dire que je suis plus le le directeur artistique, c'est-à-dire tout ce qui est artistique, mais les autres, l'exécution, on travaille ensemble, mais voilà. C'est pour ça que je peux quand même souffler, parce que, voilà, il faut juste avoir les concepts, les événements, par exemple, on veut faire ça, et on réalise ensemble. Mais je peux, oui. Après, c'est l'habitude. Ah oui, après, tout est question d'habitude, hein. Ça, c'est sûr, c'est comme pour tout. Donc, en fait, comme tu le disais, t'as développé ce lieu, cet éco-village, donc, qui est dédié à l'art et à l'écologie, donc à Madagascar. Quel était, en fait, le but pour toi de créer ce lieu ? Et en quelle année il a été créé ? L'histoire de l'éco-village, au fait, de base, on voulait pas, voilà, créer un éco-village, mais on a acheté un terrain, la compagnie. Et vu que c'était un peu grand quand même, on s'est dit, après, avant ça, on a créé notre festival en 2015, qui s'appelle Ariar, et c'est un festival écologique, artistique et social aussi. Et quand on a créé le truc, on a fait beaucoup de sensibilisation, surtout à Madagascar, la propreté, tout ça, quoi. Et on a voulu continuer sur ça. Et c'est pour ça qu'on s'est dit, on va créer un éco-village. Comme ça, on aura un lieu pour accueillir les artistes et un lieu pour des développements durables, par exemple, ou faire des permacultures. Et après, nous, on est à fond aussi dans l'écologie. C'était logique pour nous. Et donc voilà, on a créé l'éco-village en 2017, on va dire, fin 2016-2017. Et après, là, maintenant, ça avance petit à petit parce que quand on a acheté le terrain, il y avait rien, en fait. Donc là, on commence à monter, et voilà, ça avance, on va dire 3 ans déjà. Vous avez dû tout construire de zéro, en fait. Et vraiment, ouais, je vais pas dire désert, mais il y avait rien. En fait, il y avait quelques trucs, mais les gens, ils ont coupé. Et donc là, maintenant, après ça, 2 ans là, ça a repris un petit peu, ça a repris, mais ça prend du temps. Ah, quand on met des projets en place, ça prend toujours du temps. Ah oui. Certains plus que d'autres, certains moins que d'autres, mais il faut pas être pressé, ça c'est sûr. Nous, on n'est pas pressés. Alors dis-moi, comment est-ce que tu t'es retrouvé ici à La Réunion et pourquoi ? Ok, donc La Réunion en 2014, ma compagnie, la compagnie Maïkou, ma création a été invitée au festival Danse Pays. D'accord. Je sais pas si vous connaissez, c'est un festival qui était dans l'Ouest, en fait, sur Saint-Paul, Saint-Gilles, un truc comme ça. Et donc, on a postulé et on a été sélectionné pour participer au festival. Et donc, on est venu pour 10 jours pour danser, quoi. Oui. Et voilà, on a apprécié, on est rentré, on a fait les 10 jours. Et l'année d'après, on a encore, parce que voilà, on a ici, et voilà, j'ai encore repostulé pour participer. Et ils ont accepté, je suis revenu. Je suis revenu en 2015. Et après, pareil, 10 jours, je suis rentré. Et après, durant ces temps de, on va dire, les 10 jours qu'on est ensemble, quand même, il y avait des, on est resté en contact. Et donc, 2016, j'ai proposé un autre projet, mais c'était pas dans le cadre du festival, mais un projet artistique. C'était à l'ouverture de la Cité des Arts à l'époque. Donc, j'ai fait une résidence de création là-bas, 2016. Et après, j'ai rencontré ma copine, ma femme qui est ici. Et donc, quand je suis rentré, il y avait l'amour aussi, donc, Ah oui, ça pèse dans la balance, hein. Ouais, je suis revenu et 2017, ouais, je suis revenu. Après, je fais des allers-retours entre Mada et ici. Mais maintenant, depuis 1 an, 1 an et demi, 2 ans, que je suis vraiment installé et travaille ici à La Réunion. D'accord, ok. Alors, Dany, est-ce que tu aurais des questions pour Pour Claudio. Oui, oui, effectivement. Donc, mi néna dé ti késtion, parske bon, mi vien d'anvoy in ti mésaz. Ah, je le savais. Oui, je le savais. Je le savais. Mais juste avant, parce que néna une personne qui tient justement à te faire le bonsoir, c'est Fabrice. Mi pans ke ou va rekonèt ali. Fabrice, mi di, entre guillemets, bato pirat, mi pans ke, voilà. Pétèt va domann in afèr, hein. Fabrice la anvoy amoin in ti mésaz kan mèm, Leslie. Donc, voilà. Donc, quoi, pour moi ? Oui, pour toi, oui, c'est pour toi. Pour moi ? Oui, pour toi. C'est pour moi ? Oui, le bonsoir, Leslie. Ah ouais. Fabrice, bateau pirate. Ouh là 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 là. Bon, li vien d'anvoy amoin in mésaz. C'est un défi qu'on me lance là. Voilà, c'est un défi. Mé cherche qui il est. Alors donc, Claudio, donc, nou va fé in ti focus quand même sur, ça s'appelle Reviens, ou lété en spectacle la semaine dernière d'ailleurs, donc au Théâtre des Bambous, du côté de Saint-Benoît. Alors, koman la pasé ce spectacle-là ? Koman ou la viv cette expérience ? En gros, c'était super parce que déjà, on sort de 4 mois de, on va dire, non-danse, non-scène. Je suis pas monté sur scène depuis 4 mois. Donc déjà, le fait de retrouver la scène, retrouver les publics, c'est excitant et ça donne un truc de plus aussi à la vie, hein. C'est nous, quand on est sur scène et partager, pour nous, c'est beaucoup d'émotions et le fait de retrouver ça, voilà, c'était super. Après, l'accueil de l'équipe sur place, c'était super, franchement. On a passé une semaine bien cool, on va dire. Et j'ai partagé aussi les soirées avec Florian, Kaloun. C'est, voilà, le fait d'échanger aussi avec les autres artistes en loge ou, tu vois, en dehors de la scène aussi, c'est pas mal. Donc, merci. Merci les Bambous. Ça, c'est un réel plaisir. Et en tout cas, le spectacle de danse k'ou la créé là, c'est une création, enfin, ou la créé ce spectacle-là en plein confinement ou lavé cette idée-là depuis auparavant ? En fait, ce que j'ai présenté, c'est un solo qui s'intitule Dièse 31 dièse. Inconnu, quoi. Voilà. Ouais, je vous laisse chercher sur les réseaux, c'est quoi. Et c'est un truc que j'ai créé quand même il y a pas mal de temps. Ouais. Quand j'étais à Madagascar, c'était en 2000, j'ai commencé le travail en 2016. J'ai commencé à travailler, à faire des recherches. Et j'ai présenté une fois à Madagascar en 2017. Et après, j'ai arrêté. Et je suis venu ici et j'ai arrêté. J'ai plus touché au Dièse 31 dièse. Et après, cette année, je reprends. Donc, c'est un projet quand même que j'ai déjà préparé. Mais vu que c'est un projet de vie, ça raconte ma vie, ça évolue tout le temps. Donc, c'est plus les mêmes propositions qu'il y a 2 ans. Mais là, voilà. J'ai grandi aussi, hein. Ah oui, c'est sûr, c'est sûr. Et là, nou va regard un extrait justement, donc, d'une vidéo, enfin, de ce passage-là de la semaine dernière, justement. C'est la partie salsa, que mi èm bien d'ailleurs, dans cette partie. Ouais, mi ador, mi ador, donc, cette partie-là. Nou... Dans pou nou, Dani, dans pou nou. Non, non, mi gingn pa fé konm li, moin. Li lé tro danzéré, li. Ah, pa di ou fé konm li, la, la di ou dans. Mé pétèt li pé èt prof pou moin, mé effectivement. Nou vizionn cette partie-là, et puis donc, ben, après, ça sera la fin de l'interview de Claudio également, donc, ce soir. Après, si Leslie a quand même deux, trois petites questions juste après. Donc, on a encore des petites questions à poser à lui, à Claudio ? Oh, deux petites questions, par-ci, par-là. Par-ci, par-là. Bah, écoute, ce que nou fé, nou diffuse et nou revien dans 3 minutes. Lé bon ? Ça marche. Allez, à tout de suite. À partir d'octobre, je vais plus m'arrêter. Je vais jouer tous les jours. Mais sinon, n'hésitez pas à me suivre sur les réseaux, c'est sûr. Bah, c'est ce que j'allais te demander. Si on veut te contacter, comment est-ce qu'on fait ? Est-ce qu'on peut te retrouver sur les réseaux sociaux ? Donc moi, c'est Mike Crew, Claudio Rabé sur Facebook. Après, sur tout, au fait, je m'appelle Claudio Rabé. C'est-à-dire, mais ma musique aussi, je poste que sur SoundCloud. Et donc, sur SoundCloud, c'est Claudio Rabé. Sur Instagram, c'est Claudio Rabé. Sur Après, sur Facebook, c'est Mike Roux, Claudio Rabé. Et moi, je poste tout le temps des trucs. Donc, si vous voulez me suivre, abonnez-vous ! Bah oui, n'hésitez pas à vous abonner, hein, parce que c'est quelqu'un de sympa et puis son travail est super chouette, quoi. Donc moi, j'ai eu l'occasion de voir quelques vidéos, c'est franchement pas mal, quoi. Donc, bah, en tout cas, on te remercie d'avoir été avec nous ce soir. Merci, Claudio. Franchement, et puis, ben, on espère avoir l'occasion, d'ici quelque temps, de te re-recevoir parmi nous. Et peut-être en chair et en os cette fois-ci, qui sait ? On sait jamais, hein. Bah, je suis tout le temps chaud, moi. Je suis chaud. On fait un petit coucou à Sarah également, ta femme également. Yes. Eh oui. Ok, peut-être elle regarde là, je pense. D'accord, bon, coucou à Sarah également, donc, coucou Sarah. Et puis, ben, Claudio, merci pour ce soir. Donc, nou donn anou rendez-vous très, très bientôt, hein. Donc, voilà. Ouais, voilà, merci à vous. Voilà, merci. Allez, ciao, ciao. Merci, Claudio. Bye bye. Bye bye. Bonne continuation. Allez. Yes, top. Allez, 21h05 sur Télé Kréol et Kréol FM ce soir. Donc, Lorita, est-ce que tu nous entends ce soir ? Oui, oui, je vous entends. Ah ah, magie, magie. Eh, té, moun la, eh, la anshèné. La anshèné dirèk, tu vois, la, té, sa, mi voi lé profésionèl. Ah ben, sa lé bèl, sa, té. Ah oui. Mi konèk azot la. Ah oui, c'est ça. Alors, ça se passe bien, zot i pass une bonne soirée ce soir ? Oui, nous, tranquillement. Ah, ce soir, une bonne soirée, vraiment, ce soir, hein. Ah oui. Nou la u la dans tout à l'heure avec Claudio, hein, donc, ah, voilà. Franchement, lé super sak li fé, hein. Par contre, bravo, il faut avoir du talent, vraiment, faire ça. C'est autant physiquement que psychologiquement, il est fort, quoi. Ah oui. Ouais, super. É moin, mi di, bon, mi va. Ben, du kou, ou koné, moin, mi éséy fé konm li, hein, mé éséyé, mé bon, mé de loin. Ah, Dani, oui, mais essayer, c'est toujours essayer, c'est toujours ça, hein. C'est ça. La, la di, ou dans, ou vé mèm pa. Té, é la, ou vé fé konm li ? Non, mé ou la vu. Non, mé la, sé konm Claudio fé in parti, li pé fé. Ah, bah oui. Bah oui. Mé sa fé ont amoin, n'importe quoi, hein. Voilà, mé sa fé ont amoin. Bon, alors, Lorita, néna Lorita ce soir, néna osi, Lorita lé la. Nano osi lé la. Épi nou na Yannick Acha osi lé la. Yannick, ou lé bien ? Bonsoir. Yannick, sa va, ou mèm ? Lé la, trankil. Alor, konmsa, ou lé métisé, ou ? Ouais, i paré pa konmsa, mé oui, in vré. Ou lé in vré métisé, voilà. Ah, ou lé koué, ou, Dani ? Bah, mi lé métisé. Eh, mé, alor, mi lé métisé, mé mi lé pa dan le trio. Hein, koman i fé ? Fo fé, ah, voilà, ou la vu, hein, les trios métis. La, mintnan, fo sa shanj le nom. Trio métis. Shanj le nom du group, la, fo fé in quatro métis. Ben oui, mé si ou vien avèk nou, nou shanj. Tank nou lé nou troi, nou fé trio, si ou vien la dirèkteman, hein. Eh ben, moin, mi souèt azot bonne chance. Bonne chance. Bonne chance. Bon, an tou ka, les trios métis lé la ce soir, donk si zot i vé pas in ti mésaz pou banna, ézit pa, konpoz le 0693 488 996, égalman donk via les cases dédiées au 0692 170 862. Leslie, èske néna dé mésaz de lot koté ? Les cases dédiées, alor, Dani. Sé sa, ma pa oz koup ali, konm li lé la. Ah, konm li lé koz an violon, tout, hein ? Hein ? Alors. Mais oui, ben moi j'ai des petits messages, hein, de personnes qui me disent bonsoir. Enfin, pas à moi personnellement, hein. Mais qui disent bonsoir Kréol FM. Eh ben, bonsoir Marie, bonsoir Nina, bonsoir Marisa, bonsoir Denise, bonsoir Lucie. Voilà, voilà. Et bonsoir à Dominique qui nous regarde également. Ah. Bonsoir tout le monde. Ben voilà, Leslie, on dirait que t'es pas la bonne page, hein. Oh là là. Comment ça, j'étais pas la bonne page ? Je sais pas, je comprends pas de quoi tu parles. Non, mais bon, voilà. Non, faut dire merci la vie, quoi. Bon, faut dire merci vraiment la vie. Mais bien sûr, il faut toujours dire merci la vie. Mais oui. C'est donc, d'où le titre de Lorita dans un instant que nous allons en parler sur la télé également. Alors, du coup, pourquoi les trios métis ? Alors, Trio Métis, c'est un groupe là, a été créé par Yannick. Mi va lès ali en parler, il sera plus apte. Mais comme ou voi, c'est parce que nana trois métissés. Ben. Salut. Ben, comme dit Loretta, c'est un peu ça même, hein. Déjà, bon, trois métissés, culture un peu différente, hein, racines différentes. Et puis, dans notre musique aussi, ben, nou fé un peu de tout, hein. Bon, beaucoup de reprises. Nou sava la variété, shan lokal, intèrnasional, épi métis, parske lo métisé an zénéral li lé bon kèr. É nou, nou èm partaz sak nou fé. Voilà, sirtou la mizik. Sirtou la mizik. Bah oui. Alors, on fait un petit coucou également à Sarah, qui dit coucou également. Donc, voilà. Alors, du coup, bah, tan k'i lé, hein, parske moin té vé fé pas Yannick à la fin, mé bon, tan k'ou néna lo mikro, hein, é... Non, nou pé shanzé si ou vé, hein. Non, non, lé bon, lé bon, non, lé bon, parske du coup... Les dames d'abord. Non, non, mé kom lo mikro lé dan son min, tu vois, donk parske nou va anshéné avèk lé késtion. Non, mé la cerise sur le retard, la. Oui, non, alé, non. Alé, voyons. Nou va shanz in ti pé kan mèm. Alors, donc, Yannick, parske la, ou la kréé lo group, donc, Trio Métis, donk ou lé osi fondatèr du group Bèf Séga, sé sa ? Ouais, à l'époque, ouais. À l'époque, à l'époque. En 2008, à peu près, ouais. En 2008. En fait, ou lé fondatèr partou, en fin de compte. Non, moin lé pa fondatèr, mé mi sort du prinsip ke tan mi pé partaz sak mi èm, bin, mi mèt tout lo moun dan lo bato é nou sava. D'accord. Tout le monde dans le même bateau, même du jazz, en fait, moin la vi, ou la fé in group de jazz osi. Mé apré, i ariv dé moman dan lo bato, bin, i fo savoir osi akosté, navigé épi pran lo vitès de kroizièr. Tu vois ? É nana sak i gingn suiv, oh, bin, sak i gingn pa suiv, épi sak i èm sak ou fé, sak i èm pa. D'accord. Donk, voilà. É bin, du coup, ou na kan mèm pa mal d'expérience. Donk, moin, si, justement, in jour, mi vé mont in group, voilà, koi, i apèl in group amoin avèk Leslie, tousala, koi. Donk, du coup, non, mé sé koi ? Ma pa konpri, ou mont in group avèk moin ? Ah oui, avèk lékip, avèk lékip, avèk lékip. Omoin, mi di, Yannick, mé zot dé la, mi may pa moin, hein. Zot dé la, mi may pa moin. Poukoi may pa ? Non, mé mi lé pa o kouran de sé projé, an fèt, ouais. Poukoi may pa ? Non, poukoi ? Sa, moin, sérièzman, poukoi may pa ? Alé, sérièzman. Yannick, fé in zès. Hein ? Fé in zès. Bin, ékout, na réfléshi. Na réfléshi. Na réfléshi. Bon, voilà. Ouais. Non, parske nou, nou yèm fé in pé tout, nou, nou yèm fé, nou yèm shanté, nou yèm dansé, voilà, koi. Fo nou fé in group, voilà, koi, tropikal, koi, konm i di. Non, bin, poukoi pa, mé a partir du moman nou fé avèk lo kèr é avèk sinsérité, parske moin, konm i di, hein, la mizik, pou moin, avan, sé la sinsérité, sé in partaz. É lintéré, i viendra si nana, mé dabor, sé se partaz-la. Donk, si zot i may in ta zafèr ansanm, i fé avèk lo kèr, bin, alon. Voilà. Bah oui, i fo fé avèk lo kèr mèm. É se soir, donk, nou anons azot ofisièlman ke Yannick i fé in don de 3000 euros pou lo fitir group. Voilà. Ma donn azot mon RIB, nou va invèsir. Ah. Mé i a 10 foi solman, hein. Bin, i a 10 foi. Nano, kosa kosa fé manzé la ? Ah, li manzé ? Ah, té, eh, alor, mé sé dèrnié koli alimantèr la. Bah oui. Sé Dani, ma mami, sa va, hein. Bah, eh, non, néna in ti fou rir kan mèm dan lémision, hein. I fo bien, i fo bien, i fo in ti pé kan mèm, parske si toultan lé sérié la, pa bon, lé pa bon. An tou ka, bin, mèrsi azot, mèrsi Yannick. Nou va revenir dan in instan, justeman, avèk Yannick, parske ma la vi ou zoué de la gitar osi, donk sa sera talèr. Voilà, donk plas a Loretta, hein, lé débu de Loretta. Loretta. Alor, Loretta. Hello, hello. Donk, ou lé orizinèr de kèl vil ? Mi lé orizinèr de Saint-Pierre, mé sé in fiy, ma grandi Grand-Bois. Épi, bin voilà, in Grandboisienne dan kèr. I di sa, Grandboisienne ? Oui. Dan kèr ? Ah ouais, dakor. Ok, bon. Dakor, dan kèr, donk, dan le sud, alor, donk pa tro loin, ou pa tro loin de Leslie, alor ? Bin oui. Ouais. É pa tro loin. Nou noré pu kroiz anou, oui, ah, mi lé Saint-Jo, bin, li lé zis a koté, li lé a 5 minit. Bin oui. Na poin ravine, té na dé, troi ronpoin. Kèl ravine ? Sé pa kèl ravine, sé pa anou la. Ah, ravine Sara. Non, ravine Sara, lé pa isi, lé la. Ah, mi koné pa. Non. Mé non, na poin ravine, mi pé ariv sa kaz vitman, moin. Bah oui, bon, profit. Alor, èske ou pé fé la mintnan, omoin nou va la duré ? Bin la, mintnan, non, sa pa posib parske aktièlman, la, mi lé tanpon, la. Ah, dakor. Ah, lé pa parèy, in pé loin. La fré, bon, lé pa parèy. Lé pa parèy. Bon. An tou ka, Loretta, nou va démaré par out débu. Alor, koman ou la démaré out débu, alé, ésplik anou in ti pé, rakont anou in ti pé, parske ma vi ke ou la vréman démaré an tan ke dansèz. Oui, ma démaré an tan ke dansèz, on va dir, vèr laz de 15 an. É parèy, avèk tout lé kopine de Grand-Bois, ke mi fé azot in salu d'ayèr, navé in MJC, É nou té retrouv anou laba, nou té fé de la dans, tousa, ziska moman ousa ma la rankont Max Lorette, épi finalman, li la intègr amoin dan son group pou dansé, koi. Ma komansé an tan ke dansèz pandan, ma fé dansèz pandan omoin 10 an, mi pans, in, té, mi lé pa tro for avèk lé dat, in, mé pré de 10 an. Oui, o total, ma fé 15 an avèk Max Lorette. Nou la komansé an tan ke dansèz, pi korist, pi shantèz. An 2000, nou la sorti le son, zistoman, mon promié tit. I apèl Leslie, d'ayèr. Ah ben, comme quoi, hein, alors, ouais, hein. É donk sa, sété an 2000, é a sèt épok-la, mi kontinié kan mèm de dansé é d'èt korist avèk Max Lorette. D'accord, donc, ou la dans su le tit Fanny, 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 ou la dans su ce tit-la ? Ah oui. Ah ouais. É la, ah oui, ma dansé 10 juillet 81, mi oubliera jamé. Sété vréman son slogan avan lans le morso. Té mèm pa bezoin di le tit. Kan li di 10 juillet 81, la, ou koné, sa fé Fanny, hein. Ah oui, ben, ou la di ou lé pa for an dat, donk la, mintnan, ou retien ke, Ah non, mé sa, la tèlman, parske an fèt, la, nou zoué pa in foi de tan zan tan konmsa, nou fézé lé zotèl. An plis dé sèn, lé podium, nou fézé tout lé zotèl de l'il. É finalman, nou navé dé kontra a in moman doné du lindi o dimansh. Dan tout lé zotèl, a shak zour de la semèn, nou navé in otèl de programé. Donk sété le mèm refrin tou lé soir. Donk a in moman doné, ben, sa té rant dan le koko, hein. Sa, sé sir. Alor, èske ou gingn fé la korégrafi se soir de Fanny Fanny ? Mi antann pa ou bien, Dany. Èske ou gingn fé la korégrafi de Fanny Fanny ? Si mi fé, ou fé èk moin. Ah bah oui, oui. Eh, Yannick la di, Yannick la di. Apèl Claudio, va, s'il te plaît. Yannick la di, tou lé dan le mèm bato, mé ma fine arèt atèr, moin, solman. Ah là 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 là. En plus, c'est la bonne époque, ça, le titre de Max Lorette, enfin, le titre Fanny de Max Lorette, quand même. Antann pa ou, Dany. Koman sa, i antann pa ? Ah oui, i antann pa li ditou. Monté. Si, mi antann, zot i antann pa moin, la. Ah, la, ou, si ou antann aou, sé bien, mé si nou, nou antann aou, sé mié. Oui, effectivement. Voilà. Alors, du coup, donc ça, c'était avec Max Lorette à une époque. Et juste après Max Lorette, est-ce que ou la suiv d'autres artistes ? Apré Max Lorette, finalman, nou la retrouv anou avèk in bann d'ami ke nou lavé fé konésans avèk Max, hein, justement. Ma intèg le group Kiltir Kréol avèk Alix Bazin. É mèm prinsip, nou zoué dan lé zotèl de l'il. É la, an tan ke korist inikman, hein, ma arété d'èt dansèz. É pi la, se fezan, tu sais, dansèz, sé, a in moman doné, le kor i suiv pi. Anfin, sété mon ka amoin. É donk, finalman, ma désidé de kontinié an tan ke korist é shantèz. É pi nou, la di diré 3, 4 an. 3, 4 an. É pi, in soir, nou zoué avèk, justement, Alix Bazin sur une scène à la Petite Île, pas trop loin de chez Leslie. É Yannick lé venu fèr de la gitar avèk nou. É sé se soir-la ke li la rankont, ben, ke nou la fé la promièr rankont, koi, mi pans. É pi, a in moman doné, zot i shèrsh in shantèz dan Bèf Séga. É sé a se moman-la ke, voilà, la anshéné dirèkteman, ma intégré Bèf Séga par la suit. An fèt, ou la réponn a in késtion ke mi té sa poz aou zis apré, mé bon, sé pa grav, ou la antisipé. Ah ben oui, mé konm sé ti mèm, sé, ouais, si ou lès amoin la, ben, mi déroul lé zistoir. Mé non, mé ou na rézon, ou na rézon, ou fé in monolog, sé bien, sé bien. Non, non, sé pa bien, sé pa bien. I donn ali moin travay konmsa, oui, sé sa, oui, ma romarké, li lès tout su do, Leslie. Ah bah oui, d'ailleurs, èl va pa dir rien. D'ailleurs, justement, donc, ou la fé in shanson pour Leslie ce soir, donc, ou va interpréter cette chanson. Leslie, c'est ça. Alors, pourquoi Leslie ? Alors, Leslie, pourquoi cette chanson ? Ben, en fait, Leslie, c'est l'histoire, c'est une histoire réelle et c'est l'histoire d'une jeune fille qu'elle a pas connu son papa et que sa maman, finalement, l'a eu des petits désaccords, des petits soucis familiaux, on va dire. Et puis finalement, ben voilà, elle a retrouvé, elle a grandi avec ses grands-parents. Et c'est une histoire que m'avait envie de raconter parce que la toush amoin beaucoup. Et voilà, mais c'était à une époque, quoi, et racontait une histoire précise. Aujourd'hui, Leslie, elle va très bien, les parents vont très bien aussi. Et donc voilà, c'est une histoire qui s'est bien finie finalement. D'accord. Est-ce que dans un... C'est une histoire réelle. C'est une histoire réelle. Ouais. D'accord. Est-ce que dans un instant, nou gingn ékout la chanson en version live ou pas ? Oh, ça va être difficile là, parce que c'est un morceau na 20 ans, mi koné mèm pa si... Ah, ok. Ok. Oui, Yannick la di li té pa né na 20 an de sa. De toute façon. Té pa ankor né, alor. Alors, justement, parce que bon, néna d'autres propositions quand même, parce que nou sava in ti kou sur les messages arrivés au 0692 170 862. Bonsoir, zot i gingn shant Ti Flèr Fané. Èske zot i gingn shant Ti Flèr Fané ? Ti Flèr Fané, ben, nou pouré fé in kouplé, in refrin, oui. Voilà, ça sera... Mé sa, sé l'hymne de La Réunion quand même. Ah, quand même. Sa, avèk plézir. Attends, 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 attends. Alé pa tout de suite, alé pa tout de suite. Parce que... Ah, sa, sé, ou koné, pa bezoin apèy si bouton, li déklansh. YouTube, hein ? Attends, attends, Yannick, on se calme. On se calme, on se calme, Yannick. Alors, mi koné ou lé fondatèr de pas mal de choses, é nou koné, é koné le bato, kan li sa démaré, bon, voilà. Atann, mi li lé mésaz. Èske Leslie na dé mésaz ? É apré, nou anvoy le ti live de... Je n'ai pas de message, Dany. D'accord. Alors, bonsoir, nou rogard azot, nou lé fan de Trio Métis. Merci pour la gayar musique ke zot i partaz avèk nou. Merci pour zot talan, la glasos, nou yèm azot. Ludivine, zot va rekonèt. Oh, merci. Gros bisous. Alors, gros bisous, ma Lulu, gros bisous, ti bout d'moun. Ah, koz an Lulu, asté alé. Alors, bonsoir, Loretta. Alors. On t'entend plus, là, Dany. Ben si, mon micro lé alumé. Koman sa, on entend plus ? Eh oh. Oui, mais, eh, il y a toute connexion. Ah, ben, la, sé zot, ben, la, sé zot néna in problèm. Bah oui. Zot i antann anou, la ? Si, hein. Alors, bon, le temps que, justement, le temps que, bah, les règles... Souci technique. Ah, voilà, c'est bon, on t'entend. Ah, bah, voilà. Ah, bah, voilà. Voilà. Alors, donc, bon, i di bonsoir, Loretta, Yannick é Nano, bonne continuation, bonne continuation azot, Mèt Dofé. Voilà, il est pas signé. Merci. Voilà. Ça, c'est Bèf Séga, ça. Ah, Bèf Séga, alors. Bon, bah, net, tu joues à la place, alors. Ouais, Mèt Dofé, c'était l'un des titres phares de Bèf Séga, oui. D'accord, bon, ben, voilà. Du coup, ce soir, mi rapèl azot kan mèm les numéros, hein, si zot i vé texter, passer un petit message pour les Trio Métis, passer un petit message pour Leslie, passer un petit message pour moi, ou pour azot mèm, hein, zot i pé, hein, 0693 488 996, 0693 488 996 également, donc via par texto, 0692 170 862. On enchaîne avec les Trio Métis. Avec Ti Flèr Fané. Ti Flèr Fané. Ça a été demandé. Mi souvien, mon nénèr adoré, le ti bouké ke ou la donn amoin. Na lontan ke lé fané, si mi souvien, konmsa lé loin. Mi souvien, mon nénèr adoré, le ti bouké ke ou la donn amoin. Na lontan li lé fané, si mi souvien, konmsa lé loin. Ti flèr fané, ti flèr émé, di amoin touzour kouk sé k lamour. Dopi sa, le tan la pasé, i rès pli k'in dou souvenir. Kan mi pans, mon kèr lé brizé, tout isi-ba, konmsa i doi fini. Dopi sa, le tan la pasé, i rès pli k'in dou souvenir. Kan mi pans, mon kèr lé brizé, tout isi-ba, konmsa i doi fini. Ti flèr fané, ti flèr émé, di amoin touzour kouk sé k lamour. Ti flèr fané, ti flèr émé, di amoin touzour kouk sé k lamour. FM. Kréol FM. Ékout amoin. Et voilà, spéciale dédicace. Merci. Ah, en tout cas, lé dan le move, hein, ce soir. Ah, Ti Flèr Fané, vréman la fine fané, koi. Amor, amor. Kosa ou di ? N'importe quoi, Loretta. Amor, amor. Amor, amor. Loretta se laisse aller ce soir, c'est pas bien ça, hein. Ah, parske ou non. La di nou lé la pou s'amuser, pou èt dékontraktè, pou rigolé. Tout à fait. Tout à fait. Non, mais c'est Leslie. C'est à lui-même. Bah, Leslie, des fois. Allez, nou sava sur le standard de l'émission. Allô ? Oui, bonsoir. Oui, bonsoir. Oui, bonsoir. Ce serait pour faire une dédicace pour Trio Métis. Oui. Oh. Ou pé, banna i antann aou. Bonsoir. Enfin, nana, avec la télé, i fé in ti retar. En fait, voilà, nou voulé félisité parske la, nou lé an famiy. Voilà, néna Alain, Francinette, Stéphane, Lia, Dudo, Kevin, Ludivine et les bébés. Oh, salut la famille. Ah, voilà. Alors, fo ékout anou dan le téléfone, hein. Fo ékout anou dan le téléfone. Oui, il faut couper la télé. Et puis, nou voulé félisité Métis, parske banna i shant super bien. Voilà, nou la u lokazion de pas in ti soiré avèk in ti restoran Saint-Pierre. Et puis, voilà, pou dir azot bonne continuation, et voilà. Ah, ben, merci en tout cas. Merci. Et du coup, ou invit anou au restaurant au final ? Ben, bientôt, bientôt, parske mi kont gingn Euromillions. Ah, ben, lé bon. Ah, ben, lé bon. Mé na ankor pou lontan, alor. Normalman, non. Vandredi, mi gingn, voilà. Ah, vandredi, ou gingn, alor. Les Trio Métis, oubli pa, hein. Vandredi, ou gingn, hein, donk, ou lé invité d'office. Voilà. Ah, ben, super, nou sera la. Bonne soirée. Merci beaucoup. Gros bisous à la famille. Allez, bye bye. Allez, bye. Ah là là. En tout cas, si zot i vé apélé, hein, si zot i vé apélé, c'est le moment, 0693 488 996, 0693 488 996. 21 heures passées de 27 minutes, en tout cas sur Kréol FM et Télé Kréol en simultané, hein, comme chaque mercredi soir et dimanche soir d'ailleurs. Alors donc, nou sava in ti kou sur les messages. Donc, bonsoir Loretta, Yannick et Nano, réuni si Bastèr pou in ti manzé lours pou gard azot. Bonne continuation, Alain Guillaume de Saint-Paul. Coucou. Merci. Voilà. Bonsoir, big up, Trio Métis. Nano, arèt mèt linz pou rigol. Arèt koué ? Mèt linz, mèt linz, ben, mi si trap a la mark, mé voilà. PS Gold. Aïe, aïe, aïe. Ludovic, sa. Oui, doi èt mèm sa. Bon. Alors, cool. Donc, je vous invite dans mon émission, Loretta. Donc, contactez-moi. Bon, alors, mi koné pa sak li la éséyé. Donc, voilà. Mi pans ke sé, voilà. C'est une personne qui regarde la télé en ce moment. Mi koné pa non pli, la. Moi non plus, lé pa signé, lé pa signé. Donc, lé pa signé. Mais bon, voilà. En tout cas, nou pas une bonne soirée ce soir, hein, parce que 21h28. Alors, du coup, après le petit Flèr Fané ke zot i vien zoué en live, donc, nou va enchaîner justement avec la chanson ke la sorti récemment, avec le titre Merci la vie, c'est ça ? Oui, exactement. Alors, le titre est sorti là au mois d'avril. Et voilà, c'est une chanson en gratitude, en gratitude à ce que la vie peut apporter à nous, même si nou koné ke na des coups durs, que ce soit déjà par la vie, mais surtout par les personnes autour. Souvent, nou lé accablé ou, si ou vé, nou san anou un petit peu mal par rapport aux autres, par rapport aux dires et tout ça des autres. Et finalement, m'avé anvi de dir, moi, à un moment donné, ben, té, ben, fo arèt in kou èk sa. Alon arèt èk sa, alon voir la vie du côté positif, alon èt dan la gratitude et puis dir, pou nou avansé, pou nou èt bien nou mèm, pou nou èt bien èk lézot. Et puis, voilà, ou lé tèlman mié kan ou vi dan lamour ke m'avé anvi de doné ce message-là, quoi. D'accord. Et donc, le clip, c'est qui l'a réalisé ? Alors, le clip, réalisé par Fano Design, produit par Warriors Production, et puis l'a été enregistré dans le studio de Mathieu G. D'accord. Ah ben, c'est cool ça. Donc, ben, é ke mi fé azot in gro koukou, de gro bizou à tout le monde, à Clémence aussi, et puis, ben, à toute l'équipe derrière ke la èd amoin à réaliser ce clip, cette chanson-là. D'accord. Après 20 ans, mi vé dir, mi lé kontan, koi. C'est ça. Ben, na de koi. Donc, si nou kalkil bien, avan, nou na 20 ans, donc nou na 40 ans là, aujourd'hui. Ouais. Et on ne demande pas son âge à une femme. Non, c'était une supposition. Ça m'arrête danser. Bah oui, attends, non, parce que tout à l'heure, mi di, bon, nou na 20 ans, effectivement, si nou kalkil, effectivement, i fé 40. Oui, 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 effectivement. Non, mi plézant, ou koné, mi plézant. La di, nou lé la pou rigoler ce soir. Non, mais de temps en temps, il faut bien rigoler, de temps en temps, voilà. Non, mais y a pas de souci. De toute façon, mi assume complètement mon âge, hein. Moi, ça, c'est pas un problème, hein. Nano, inkièt pa. Oui, y a pas de problème. Ah ben, il faut de toute façon, hein. Nano, out tour i ariv. Mais bien sûr. Out tour i ariv, Nano. Inkièt pa. Pardon ? Mi di, out tour i ariv. Mé Nano lé ankor loin dèrièr moin, on diré le tan la oubli ali. Ah oui. Mais non, non, nou fé ka par ka, tu vois, d'instan. Inkièt pa, la pa oublié sur le bateau, hein. En plus, nou lé an plin kroizièr. Nou lé an plin kroizièr, comme dit Yannick, hein, donc, Le capitaine est là, le capitaine est là, et bon. Ah, le capitaine est là, alors. Di mèrsi la vi, hein, sinon sa. Ah oui. Ah oui, merci, toujours, merci la vie. Voilà. Alors, ce que mi propoz d'ailleurs, c'est de regarder le clip Merci la vie. Et est-ce que, juste après le clip, est-ce que zot i pé fé le petit morceau en live ou pas ? Ben oui, bien sûr, nou pé fé avèk plézir. Voilà, nou regard le clip. É mi diré mèm mié, avèk plézirasion. Plézirasion, la. Avèk plézirasion. Voilà. Donc, ce que nou va fé, c'est que nou visionne le clip, nou revien avèk zot en live, et après le live, nou fé koz in ti pé Nano ce soir. Lé bon ? Ah ben, avec plaisir. Ok. Pas de problème. Hein ? Il faut payer. Il faut payer. Ah. Mi dira pa. Non, alors, si vous êtes payé, d'ailleurs, Leslie néna in jeu ce soir. Hein, Leslie nous réannonce le jeu ce soir. Nous réannonce le jeu de ce soir, Leslie. C'est quoi le jeu, en fait ? Si tu veux être payé, eh bien, il faut jouer au jeu, 1000 euros cash à gagner, voilà. Donc, il faut envoyer cash par SMS au 80 90. Ok, trap mon téléfone, trap mon téléfone. Trap mon téléfone. Ah bah, ou té kan mèm la di. I trouv sa, i trouv sa, hein. Prêt, ok, d'accord. Voilà. En tout cas, allez, nou balans le clip et nou revien dans un instant en live avec les Trio Métis. Exclusivité, Wild Horse Production FZK. Akoz zordi, zot i pèrmèt azot jij amoin koman, dan blan kèr noir, non, sa mi vé pa. Zot i kroi pétèt zot na tout lé droi. Akoz zordi, zot i pèrmèt azot jij mon vi, lès amoin viv ali kom moin la anvi. Ma fé tout, oui, pou moin réisi. Sak moin la anvi, sé viv dan larmoni. Arèt èk lipokrizi é dir mèrsi, oui, mèrsi la vi. Non, mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi. Zis in ti kou lamour, ta oir koman i anbéli la vi. Mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi. Zis in ti kou lamour, ta oir koman i anbéli la vi. Exclusivité. Moin sèt midi, moin la zis anvi d'oubli lé sousi. Mové kèr, dézolé, lé konmsa, tanpi. Ma va suiv shemin mon kèr la shoizi. Sèt midi, moin na asé d'ékout tout zot komédi. La di, la fé, non, pa dan mon léspri. Koméraz, badinaz, lé parèy osi. Sa la pa vi, lamour mi sa viv ali, é mi sa partaz ali. Ma dir mèrsi, oui, mèrsi la vi. Non, mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi. Zis in ti kou lamour, ta oir koman i anbéli la vi. Mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi. Zis in ti kou lamour, ta oir koman i anbéli la vi. Mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi. Zis in ti kou lamour, ta oir koman i anbéli la vi. Mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi. pi la èn dedan nout vi, zis in ti gout lamour. Non, mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi, zis in ti gout lamour, ta oir koman i anbéli la vi. Mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi, zis in ti gout lamour, ta oir koman i anbéli la vi. Mi vé pi la èn, non, non, dan mon vi. Zis in ti gout lamour. Non. Les appels en direct au 06 93 488 996, 488 996. Venez délirer en direct avec l'équipe complètement barjo. L'équipe complètement barjo débarque sur ta radio. Dany, Nana, Johanna, Leslie pour te faire plaisir. De retour en tout cas sur Télé Kréol et Kréol FM, ce soir avec Leslie. Ça va toujours, Leslie ? Ça va toujours. Et toi, Dany ? Oui, ça va tout doucement, hein, tout doucement. Avec également Lorita et ses musiciens, donc Yannick et Nano, ce soir, hein, les trios métis. Bès ton mizik, Dany. Ah oui, il est vrai. I antann rienk ton mizik. Oui, mé néna lamour. Oui. É pa tro la èn. Lé tèlman pli gayar viv èk lamour, hein, ou vi sa ? Ah oui, défoi, ou défoi. Eh, mé Dany, ou pou dir la 40 an la, té, non, zamé. Di pa moin ou na 40 an. Ki, amoin ? Parske la, koman mi voi ou la, ou na pa 40 an, ou moin, ou la ? Kisa, amoin ? Oui. Ah, tu demandes pas l'âge à une femme quand même, hein, Leslie. Mi na 38, ah non, mé mi na 38 an. Voilà, c'est ça. C'est pas vrai. Oui. Bah, ou fé pa, hein, ou fé pa. Ah, ben, merci. Ou sé une belle femme, en tout cas, hein. Oui. Franchement. Oh, merci beaucoup. Merci, toush amoin. Ou fé très jeune. Alors, eh, banna lé jalou, la. Bon, ben, nou retrouv. Mèrsi de nous avoir invités. Non, les gars, lé pa tout la mèm. Nou retrouv, hein. Alors, première fois, justement, dans cette émission Tropicana Live Tour, néna Leslie qui complimente une femme ce soir. Qu'est-ce qui se passe ? Qu'est-ce qui se passe dans cette émission ? Ah, mais ça fait très plaisir. Merci beaucoup, Leslie. Toi aussi, tu es une belle femme. D'ailleurs, c'est grâce à vous que banna la revenu aswar. En partie, en partie. Eh, quand même, ou lé la osi. Leslie, pourquoi ou fé pa mon tour de master ? Ah. Marié. Elle y assume, elle y assume complètement. Ah, Yannick lé parti. Non, non, bah, Yannick Lafré la parti fèrm la port frizidèr. Ah, d'accord. Bon. Fo dir, sa port konzélatèr, sa. Ah, konzélatèr. Tanpon dan konzélatèr, sa. Non, sé vré. Tanpon, i fé fré, la, hein. La, mi sé pa, moin, i doi èt 12. Nou lé 12, 13, la. Ah ouais. Ouais. D'accord. I fé froi, la. Bon, ben, en tout cas, Nano, on dirait, i a pa tro fré. Non, mé lé normal, li na dé ranpar. Dé ranpar, i bar la fré. Ah, d'accord. La port lété la. Ah. Dé briz la fré. Ouais. Ah, ben, lé bon, alor, sé konmsa. Ben oui, ben, zot lé bien ékipé kan mèm ce soir. Leslie, du coup, oui. Ou la bien apprécié le petit morceau à l'instant ? Ah oui. Ouais. Ah oui, je connaissais déjà. D'accord. Ben, banna sa fé en live la tout de suite. Nou ékout azot ? Yes. Lé bon ? Lé bon. Un petit message de paix et d'amour, hein ? Akoz zordi, zot i pèrmèt azot ziz amoin koman, dan blan kèr noir, non, sa mi vé pa. Zot i kroi pétèt zot na tout lé droi. Akoz zordi, Zot i pèrmèt azot jij mon vi, lès amoin viv ali konm moin la anvi. Ma fé tout, oui, pou moin réisi sak moin la anvi. Sé viv dan larmoni, arèt èk lipokrizi é dir mèrsi, oui, mèrsi la vi. Non, mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi. Zis in ti kou d'lamour, ta oir koman i anbéli la vi. Mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi. Zis in ti kou d'lamour, ta oir koman i anbéli la vi. Moin sak mi di, moin la zis anvi d'oubli lé sousi. Mové kèr, dézolé, lé konmsa, tanpi. Ma va suiv shemin mon kèr la shoizi. Sèt midi, ma la sé d'ékout tout zot komédi. La di la fé non, pa dan mon léspri. Koméraz, badinaz é parèy osi. Sa la pa anvi. Lamour mi sa viv ali, é mi sa partaz ali. Ma dir mèrsi, oui, mèrsi la vi. Non, mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi. Zis in ti kou d'lamour, ta oir koman i anbéli la vi. Mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi. Zis in ti kou d'lamour, ta oir koman i anbéli la vi. Mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi. Zis in ti kou d'lamour, ta oir koman i anbéli la vi. Mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi. Zis in ti kou d'lamour, ta oir koman i anbéli la vi. Non, i fo pi, i fo pi la èn dedan nout vi. Zis in ti kou d'lamour, ta oir koman i anbéli la vi. I fo pi, i fo pi la èn dedan nout vi. Zis in ti kou d'lamour. Non, mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi. Zis in ti kou d'lamour, ta oir koman i anbéli la vi. Mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi. Zis in ti kou d'lamour, ta oir koman i anbéli la vi. Mi vé pi, mi vé pi la èn dedan mon vi. Zis in ti kou d'lamour. Non, mi vé pi. Kréol FM. Kréol FM. Bravo. Ékout aou. Très jolie chanson. Thank you. J'aime beaucoup. Merci. Moin osi, mi vé pi. Koué ou vé pi ? Koué ? Koué ou vé pi ? Bin, la èn, la èn kan mèm. Oh la la. I fo pi la èn dan nout vi. Oui, i fo pi la èn. Mé ou pans ke mèm si an se moman néna bonpé d'èn, mé mi pans ke voilà, kan, i fo bien ke lé pèrsone i konpran se mésaz, koi. Oui, ben justement, c'est parce que nou viv dan in monn asé konpliké an se moman. Suite à la crise, nana la crise sanitaire, nana une crise mondiale avec d'autres choses. É mi pans ke sé à chacun de nous de faire sa part. É moin, dan mon mésaz, sé dir ke, voilà, moin, ma pri konsians de sa. É si shakinn i fé in ti pé du sien, ben, pétèt ke demin, nou nora in monn méyèr pou lèg nout bann zanfan. Simplement. C'est ça. Faut qu'il y ait une prise de conscience. Exactement, exactement. É mi pans ke sèt kriz sanitèr la la pèrmi a plin de jan de prendre conscience, la évéyé lé konsians par rapor a sa, par rapor a sak néna vréman de la valèr dan nout kotidien é dan nout rapor aux autres é avèk la natir osi, bien sûr. Faut croiser les doigts pour que ça dure maintenant. Oui. Donc, il faut prendre... On croise les doigts. Parce que les mauvaises habitudes reviennent vite. I revien vit. Exactement. Sé pou sa ke mi va shant tou lé zour, Mèrsi la vi. An fèt, ou shant tou lé zour. Konbien d'tan tou lé zour, hein, c'est-à-dire konbien d'foi par èr, konbien d'foi par segonn ? Tou lé zour, kan i ariv, pétèt défoi mi shant san le son, défoi mi shant avèk le son. Tou lé zour, épi sé sirtou, sé o kotidien, kan mi partaz, par égzanp, la, in moman avèk zot, é ben, mi remèrsi la vi parske sé in super moman ke nou lé antrin de partazé ansanm é ke, ben, pou sa, mi lé rekonésant. Oh, ou na rézon, d'ayèr. Ben, sé parèy, pli ou remèrsi la vi, pli la vi i donn aou. Oui, bien sûr. Ça, c'est les vibrations que tu envoies. Tout à fait. Good vibe, good vibe. Vibration positive. Good vibe. Good vibes. An tou ka, néna in mésaz lé arivé zistoman o 0692 170 862. Bonsoir, Trio Métis, super, sé Francinette. Ma u lokazion de voir azot souvan. Gro koukou a Loretta, néna le frèr é Yannick, bonne soirée azot é san oublié Télé Kréol, mèt azot anlèr. Ah, merci, gros bisous, Francinette. Voilà, petit coucou. Merci, Francinette. Merci en tout cas. On salue quand même Sylvestre, que lui a mis un petit coucou d'ailleurs tout à l'heure. Coucou, Sylvestre. Donc, on salue quand même Véronique, que l'a mis un petit j'aime également, donc sur la story, donc sur le dire live de l'émission de ce soir également. Voilà, donc il reste quand même 15 petites minutes à passer ensemble d'ailleurs, donc ben, nou va fé koz in kou. Eh ben, avan i fini, mi èmré zis profité, vu ke lé antrin fé lé bonsoir à tout le monde, eh ben, gro big up à, un gros bisou à Stéphane. Mi koné li lé antrin vèy anou la. C'est notre fan number one sur Saint-Pierre. C'était comment ? É ousa nou sava, eh ben, li suiv anou é franchement, merci Stéphane. Eh ben, bonsoir Stéphane. Salut Stéphane. Mi èspèr ke lé bien, en tout cas, pour ce soir. Je pense qu'il est bien, oui. Voilà, on salue quand même Sonia également. Sonia également qui regarde le Facebook Live également. Salut Sonia. Et également, donc, non, néna des messages qui arrivent entre-temps. Alors, du coup, 21h46. Non, parce que Sonia, en ce moment, elle est en train de causer aussi avec moi. Alors, du coup, nou va fé koz in ti pé Nanou, hein, parce que Nanou, tout à l'heure, nou la pa... Ouais, je sais pas, moi, si l'anvi, hein, mé sa. Bon, sa, la semaine prochaine, mi arvien, hein, pa de problèm, hein. Ah oui, alors, même date, hein. Alors, semaine prochaine, alors, kisa néna semaine prochaine ? Non, mé pankor kal la liste d'interview semaine prochaine. Mé si ou vé, ou pé vnir, hein. Voilà. Mais tu dis... Interview de Nanou. Oui, de Nanou. Alors, du coup, Nanou, tout le monde, mi pans ke i koné aou, hein, de base. Oui. Enfin, tout le monde, ouais. Tout le monde, hein. Hein, èske ou gingn rakont in ti pé de bann, èske ou gingn rakont anou in ti pé de bann débu, justement ? Ouais, Nanou, ma marié Bastèr, né Bastèr. Ma la komans la mizik dan sèrvis kabaré. Apré, la komans la mizik avèk Bastèr, li lété an asosiasion lontan. Apré, lasosiasion la fèrmé, nou la kontinié la mizik avèk le lidèr Thierry Goliris. Ouais. É nou la fé, koi, pa bontan, ben sa, ma fé pré 20 an konmsa. Vingtaine d'années. Ben apré, bon, ma la kit Bastèr an 2003. Apré, nou la intèg in group ki apèl Zoom. Sé Saint-Pierre, Saint-Pierre, l'atelier de musique de Saint-Pierre. Nou la fé koi, 2 an konmsa. Apré, ma la rant dan in group, l'orkès. Sété in trik moin té èm bien parske mi èm bien lorkès, moin. Lorkès bal lontan, mi èm bien. Moin la intèg le group Sud Variété, in group Sud Tampon, avèk le patron lorkès Alain Séry, mi fé in ti koukou aswar si li rogard. Épi voilà, apré, avan lorkès, navé le Bèf Séga. Le fondatèr lé la, hein, le kapitèn Yannick Gachiaï. Avèk tout le moun de Bèf Séga, sété in bon avantir osi, pa mal osi. Pi voilà, pi néna le trio métis ke la, ke nou fé touzour, voilà, tou lé zour, kan nou gingn, voilà, konm se soir ankor, nou partaz in bon moman sur Télé Kréol, Radio Télé Kréol, Kréol FM é konpani, avèk Dany, Leslie, konpani, tousa, lé agréab. La mizik, sé vréman in partaz, koi. Ah, lé bon pou mèt dan la kabine son li, omoin li anons le dékolaz. Vu la voi, ouais, vu la voi, hein. Ouais, la vu, bah. Mé par kont, la, lé pli shèr, par kont, hein, la, lé pli shèr. Eh, mé bon, la, mèt ali dan le bato, la, an kroizièr, nous allons décoller, justement, avec un orchestre, Sud Variété, tu vois. La, i fo mèt dan kabine son, tout sa. Non, mé mi èm bien, mi èm bien, mi èm bien, moin, le trio métis, an tou ka. Dakor. É la, ben, justement, koman la pasé la rankont avèk Loretta ? Sé par rapor Bèf Séga ? Loretta, na trè lontan mi koné Loretta, hein. Ah. Déza ke, mi pé kozé la ? Lé bon ? Oui, oui, oui. Ok, dakor. Déza, kan té fé podium avèk Max Lorette, mi té, moin, déza té pou dansé, koi. Ah. Ouais, a lépok, hein. Apré, moin lavé shanté avèk Max Lorette osi. É apré, kan Bèf Séga té pou rod in koris, ma di, lé gars, mé mi koné gayar, tantine i shant bien, tousa. An plis, tantine lé zoli, tout, koi. Lé gars di, anou fé lodision. Mi di, gars, i Pa d'odisyon, la, sé rantré dirèk, in. É bin, non, mé moun pou relèv anou. Dakor. Dakor. Ah, ba oui. Mèrsi, Nano, mi koné pa se bann détay. Ah, é bin, se soir, zot i aprann dé shoz, in, donk. Bah ouais, on en apprend tous les jours, hein. Lé gayar, lé anrishisan. É se soir, on passe confession intime. D'ailleurs, moin, mi profit pou rebondir la-dsi, mé sé gras a Nano osi ke moin la intègr le group Sud Variété. Na pa mal de group konmsa ki fé de la variété. Bon, na Trio Métis, Sud Variété, é sé Nano la fé rankont amoin osi le group. Épi nou na osi Dafenko osi, ke mi fé in koukou. Dakor. Bon, an tou ka, koukou azot, in, égalman. É bin, zot néna kan mèm bon parkour koté mizik, in, parske du kou, kan mèm. Mé nou lé in pé vié osi, in. Pou sa, sa, le parkour. Mé pa vié, moin. Mé pa vié, moin. Alé, vréman oublié. Le tan la oubli, Nano, eskiz amoin. Ah, moin, mi kok, moin. Eh, nou noré di fé koz Nano dopi talèr. Ah, bin, ou la fé lérèr, la proshèn foi, ou fera pi. Ouais. Non, mé sé Yannick la pran la parol avan moin, le kapitèn. Oblizé. Apré, sé... Apré, non, mé ou na la shans, Yannick la arété, par kont, parske li koz, li sé in radio, li, in. Radio. Bonsoir. Bonsoir à tous. Bienvenue sur Télé Kréol en direct. Ouais, li fé bann voi, koman i apèl ankor sa, lé voi off, la, dan, ouais, bann voi siav, la, ouais. Bann voi siav, la. C'est quoi encore, Dany ? Ici la voix. Oui, sa mèm, mèm, bin. Ah, bon, Yannick, on t'embauche ce soir. Égalman, Nano osi, ou vien avèk nou, in, donk, ah, Nano, pa de problèm, in. Si kontra aswar, si ou vé, pa de problèm, mi sonn sa pa, la. Ah. Sé moin, mé pa tro fou, moin. Eh, mé ou di nou, nou lé pa Saint-Paul, ou koné. Nou lé pa Saint-Paul, oui, Saint-Denis. Nou lé shé nou. Nou lé nout kaz. Nout kaz, la. Ay, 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 ay. Rienk se dimansh, nou lé o studio de... Eh, lé gayar, solman konm travay sa, in ? Kan ou la fini travay, dirèk, ou rant dan la kuizine. In ? Télétravail. La, sé le mode du télétravail, in ? Télétravail. Ça, c'est le cas de le dire. Ouais, c'est ça. Bon, allez, en tout cas. Ah oui, là, c'est télétravail au sens pur. Ah oui, depuis quand même le confinement. Allez, 21h52, en tout cas. Alors, du coup, nou va parl in ti pé de zot bann projé, in, parske la, sa i ariv vit kan mèm. Sé koi zot projé ? Èske zot néna in projé an komin ? Èske zot néna in projé an solo ? Esplik anou in ti pé. Alors, juste avant de parler des projets, ouais, navé juste un sujet que mi tenais à aborder quand même. Sé, mi fé parti d'un collectif qui s'appelle le collectif 5000 pieds de bois. Oui. Et c'est un collectif que l'a été créé en septembre 2019. Et puis le but, c'est de planter des arbustes pour reboiser l'île, hein. D'après une étude, là, à La Réunion, en 2030, nou sera 1 million d'habitants. Alors, imagine aou konbien zanfan nou sa fé ankor pou viv su sèt tèr-la. Donc, finalement, le but du collectif, c'est d'éveiller les consciences pour se dire que si chacun d'entre nous i plant un arbre, eh ben, nou va donn in demin pli gayar pou nout bann marmay. Donc, voilà. Et bon, nana ankor plein de choses à dire, vu que nou lé présé par le temps, mé i poura pa. Mé zot i pé alé sur le site Facebook et aller voir collectif 5000 pieds de bois. Zot i pé osi kontakt Marie-Femme, c'est elle qui est, on va dire, le chef d'orchestre de ce collectif. É zot i pé kontakt aèl sur collectif5000@gmail.com. Donc, zot nora plein d'informations. On a des formations pour planter. La, na des formations, faire du savon naturel. La, sa fé de l'huile moringue. Donc, ézit pa, alé fé in karé. Épi, marmay, kosa i ékout anou, chacun d'entre nous, i plant un seul arbre, que ce soit chez ou, dan le chemin, dan la ravine, si nou plant in sèl, eh ben, nou donn in zoli lavenir pou nout marmay. Et à cette occasion, nou lavé fé in shanson, nou la fé in shanson ki lé l'hymne, aujourd'hui, mi pé dir, de ce collectif. É si zot i pèrmèt anou, nou pé fé in ti morso. Est-ce que, alors, peut-être nou pé terminer avec le live de cette chanson ou pas ? Nou pé terminer avec celui-là ? Ah, bien sûr, bien sûr, bien sûr, oui, oui, avec plaisir. Voilà, nou termine avec ça, OK, y a pas de souci, cette chanson dans un instant. Ah, bah, super. Du coup, Leslie, si ou vé plant in arb, nou pé alé shé Loretta, hein, pas de problème. Mais non, mais il est vraiment super parce que finalement, c'est ke ce soit un arbre indigène, endémique ou comestible, hein, eh ben, l'objectif, c'est de planter. É sak lé bien, sé ke le kolektif i fé plin d'aksion. La, an se moman, anfin, dan le konfinman, lavé le konfinaksion. Apré le konfinman, lavé le dékonfinaksion. É zordi, sé l'échange et le troc-action. Donk la, sé si par égzanp, aou la plant dé brèd é ke moin ma plant salad, bin, mi donn aou dé salad, ou donn amoin dé brèd. É bin, fransman, mi trouv ke se prinsip-la lé super. É la, an se moman, nou lé ladan, la, dan le troc, échange et troc-action. Ah bin, sé cool, sa. Donk, Leslie, si ou néna zinzanm mang, mi vé bien. Mé sé in partaz, an fèt. Ah, mon Dieu Seigneur. Si seulement. Eh. Si seulement. Safran, safran. Pi sa, Joseph, non ? Bin, sa mèm, sé pou sa. Moin na pa la kour pou planté. Par kont, épi, mé sa i pous, i pous pa solman, hein. Hein, Dani ? Mé sa i pé pousé in pié, i pous pa. In pié larzan. Ah oui, éfèktivman. Bah oui, eh, alor, si ou gingn pous in pié larzan, ou donn amoin larzan, sé moin. É ou, koi ou donn ali an ésanz ? Mi donn ali le fruit de la passion. Ah, la, hein, on est dans le truc échange. Mi donn ali le fruit de la passion. Troc and troc. Allez, en tout cas, il reste 5 petites minutes à passer ensemble. Èske, bah, nou va parl des projets d'ailleurs, donc, avec, Alors, les projets, pour faire rapidos, moin néna plizièr tit la, lé an studio, lé déza an studio. La, le seul truc, sé choisir lequel nou va fé avan lot. Donk, moin néna, lé an préparasion d'in ot tit, é mi èspèr, avan la fin d'ané, bin, fé in dezièm bébé, kom i di. D'accord. Donk voilà, les projets pour, ben, pour Loretta. Pour Loretta, et Dano également, un projet peut-être, et Yannick également ? Moin, néna in ti projé, nou antann zèrmé dan la tèt dopi lané dèrnièr. Fé dé ti morso avèk in dalon é dan lorkès la. É la, mi kroi ke nou va retrouv anou trè bientô, nou va mèt sa su la rout. É nou va revnir vèr le Tropical Night Live, hein ? Ouais. Ou di, Dani ? Ah oui, vien, oh, vien, oh. Mi koné pa si, eh, vien, oh, la port lé ouvèr, mé mi koné pa si mi lé la, hein. Eh, di moman ke la port lé ouvèr, é ke le frizidèr pa také. Mé du kou la, kan la port lé ouvèr la, ou profit, ou plant in pié d'boi. Pié larzan. Voilà. Oui, bah, inkièt pa, nou va réinvit aou justement, voilà, donc on a ce petit projet-là, et puis nou va rekozé, nou va rekozé. Voilà. Don't worry, be happy. Ouais. Yannick, du coup, petit projet ? Moin, ma pa tro de projé, mé moin, mi akonpagn lé projé. Super. Super, projet. Alé, i fo pou sa rakonté. Donk, voilà mon projet. D'accord. Bon, bon. Eh, c'était rapide, hein, c'était rapide avec Yannick, quand même. Non, mé moin, moin lé plis dan le koté administratif, montaz de projé, tousa, tousa. Voilà. Ah, bah, lé cool, sa. Donk, bon. Merci en tout cas, Yannick. Merci, Loretta, ce soir, et merci, Nanou. Merci azot. Voilà. Merci. Bah, écoute, lé l'heure de terminer cette émission. Donc, nou termine avec les Trio Métis. Leslie, mi donn aou randévou d'ailleurs avec l'équipe ce dimanche au studio de télé Créole. Voilà, donc nou sera en compagnie de Rita, donc alias Rudy le Baba, également donc Adrien et Alo, alias Adriana. Donc, sur un petit plateau. Adriana, tchik tchik bam bam. Tchik tchik bam bam, donc, pouvoir de Sailor Moon. Là, voilà, ah oui. Donc, ça sera un plateau inédit, donc, d'humour, ce dimanche, sur Télé Créole également. Donc, on fait un petit coucou à la société Diali également, qui, ben, voilà, ben, sera là aussi également, donc, en interview, voilà. Avec l'évolution, en tout cas, merci azot. Bonne soirée sur Télé Créole. Merci. Merci beaucoup, azot. Merci zot tout. Merci d'avoir été avec nous. É nou termine. Merci. Merci à vous autres. Merci, Leslie. Oh, direct dan kèr. Direct. É nou termine avec les Trio Métis en live. Bonne soirée. Trio Métis, i shant la shanson du collectif 5000 pieds de bois. Et le titre, c'est Momon la terre. Zot i koné, nou lé pasazé si la tèr. Li lès anou viv kom nou vé, li donn lèr, li donn manzé. Gras a li nou pé égzisté. Tout son richès, sak li la fini donn anou. Nou goinf anou kom bann voras, lé gou la fine détrui tout, mèm pa kapab mazine apré. É ah. Mé zordi fo rouv nout zié, momon la tèr la po toufé. la pou détrui tout son foré. I fo nou lèv, fo nou révèy, i fo nou sov nout planèt adoré. I fo nou lèv, fo nou révèy, fo nou protèz nout momon la tèr. Alon ansanm plant in pié d'boi. Si nou tout i plant, nou va rodonn la joi. I fo nou lèv, fo nou révèy, i fo nou sov nout planèt adoré. I fo nou lèv, fo nou révèy, fo nou protèz nout momon la tèr. Kapoté. Nou va konprann ke nou lé vréman san rèspé. San li, nou pé pa égzisté. Mé di amoin kisa nou lé pou mèt tousala an danzé. É ah. Mé zordi fo nou di, momon la tèr la po toufé. La pou détrui tout son foré. I fo nou lèv, fo nou révèy, i fo nou sov nout planèt adoré. I fo nou lèv, fo nou révèy, fo nou protèz nout momon la tèr. I fo nou lèv, fo nou révèy, fo nou protèz nout momon la tèr. I fo nou lèv, fo nou révèy, fo nou protèz nout momon la tèr. I fo nou lèv, fo nou révèy. I fo nou lèv, fo nou révèy. I fo nou lèv, fo nou révèy. I fo nou lèv, fo nou protèz nout momon la tèr. Kréol FM. Kréol FM. Ékout aou. Kréol FM.